Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Puji syukur khas-khas kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat sehingga nirakan sida banta. Selawat niringi salam tercurah tabakan junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jemaah sekalian, sebelum kita mulai kajian kita atau bacaan kita pada baginda, kita bacakan Fatihah, kita hadiahkan pahala faedahna tabakan kepada orang tua yang sudah mendahului kita. لرضا الله ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء لله له الفاتحة ورحمة الله تعالى يا كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم خصوص على هذه النيات لآبائنا وأمهاتنا شيء لله لهم ولهن الفاتحة ورحمة الله تعالى يا كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Lahirnya dan wafatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam telah dilahirkan di negeri Makkah pada malam Isnin. Dahulu sedikit daripada waktu fajar pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah bertepatan dengan 20 April tahun 571 Masehi. Syahdan ni kai. Terangan. Syahdan tatkala dibuntingkan Nabi kita 2 bulan wafatlah bapa beliau, iaitu sewaktu pergi musafir ke Madinah. Dan tatkala dilahirkan Nabi kita telah sampai berumur 6 tahun, wafatlah pula ibunya. Maka dikuburkan di Abwa, iaitu satu kampung antara perjalanan Mekah dan Madinah. Dan kata setengah riwayat di Maklah. Dan tatkala berumur 25 tahun telah berkawinlah beliau dengan Siti Khadijah. Dan tatkala berumur 40 tahun telah diutus
Nabi kita oleh Allah Ta'ala menjadi Rasul dan Dengan menyampaikan syariat kepada agama Islam dengan menanggung beberapa rintangan yang berat-berat di pihak kaum musyrikin. Dan tatkala sampai umur beliau 53 tahun, berpindahlah Nabi hijrah ke Madinah. Dan tatkala sampai 10 tahun di Madinah, wafatlah beliau daripada alam yang fana ini kepada yang alam baqa. pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijrah, serta dikuburkan pada tempat yang ada sekarang ini diziarahi oleh segenap umat Islam seluruhnya. Maka jumlah umur beliau 63 tahun. Okey, cukup. Kandu kuning. Anda. Cendah. Nunggu habis. Kandu nak ngambil ke se? Alat. Macam bogoh dah. Dekat mekat tu. Dekat bogoh. Kau pergi dah? Kabur. Oh, gua kabur. Kabur. Wajah. Okey. Nampak pun sudah macam senda si kabur. Lebih kurang kita terang na. Okey, jadi satu bab Bung Indah hanya membahas tentang kita punya nabi. Nabi Indah jadi rasul, diutus oleh Allah. Sebuah hamin tugas dia berdunia dia. Membabai menjelaskan bermanusia Al-Quran. Jadi hamin tugas dia. Kata lain, Nabi Muhammad itu Al-Quran yang berjalan. Quran kan lot ditulisan. Dibukukan. Jadi Nabi dia julukan sida Al-Quran yang berjalan. Maksudnya, sida Al-Quran. Cokok sida, perdalanan sida, mengasida, senang sida, geluh sida, itulah Al-Quran. Nah, jadi sebelum kita mengkaji, insyaAllah bediana ada bagi aku sampai kepada sifat pagi. Sebenarnya kan ada kitab ni kitab sifat. Sifat Allah, sifat Rasul. Cuma dijelaskan terlebih dahulu silsilah singkat daripada Nabi Muhammad SAW. Lahirnya dan wafatnya Nabi Muhammad SAW. Nabi SAW dilahirkan di negeri Mekah. Sudah ada asli orang Mekah. Pada malam Itsnain. Lahir sudah ada malam Senin dahulu sedikit daripada waktu fajar. Pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Tahun gajah dia, ini kan kisahnya kebetulan perencanaan tentara Abraha membawa gajah untuk menghancurkan Kaabah. Jadi kesini katakan tahun gajah. Bertepatan dengan Masehina. Bertepatan lahir sudah ada 20 April tahun 571 Masehi. Sudah tahun 3 ngono. 2026. Masehi dah sida 447 Hijriah. Di Hijriah. Boleh baru kita masuk ke 40 itu Hijriah. De Masehina Nabi dah lahir 571 lebih kurang. Tanggal 20 bulan April. Berarti 571. Sekarang 2026. Yuh. Boleh dekah kan enggak ni? 1000 ada. 3 deh. 1000. 1000 Bali mengurut. 14. Jadi ngono. Nanti wali hitung nak wali hijrah. Alat. Masehi kan sebelum Nabi. Hijrah dah waktu Nabi pindah ke Madinah, hari hitung. Arabnya. Ini kan tahun bagi umat Islam, kita dah bukan hitung dari zaman Nabi Adam.
Sedangkan Masehi ni perhitungan anda kan dari zaman Nabi Isa hari. Jadi Masehi itu sampai sekarang dari sejak terhitungnya 2026. Jadi tidak sama dengan tahun Hijriah yang diawali Nabi hijrah hari. Tatkala dibuntingkan arti hamil, Nabi kita 2 bulan wafatlah bapa beliau. Jadi sida bagas kandungan umur tong 2 bulan, awak sida Abdullah meninggal dunia. Yaitu sewaktu pergi musafir ke Madinah. Musafir dia dengan tujuan sejarah mencatat untuk dagang. Jadi rata-rata keluarga Rasul ini atau penduduk Mekah itu rata-rata perdagangan. Jadi perdagangannya babu barang handari, dayakan bedih, babu barang hadih, dayakan benda. Jadi waktu ni perjalanan musafir ke Madinah dengan niat berdagang. Dan tatkala dilahirkan Nabi kita telah sampai berumur 6 tahun. Berarti umur 2 bulan Nabi bagas kandungan wak sida nadingkan. Maka lahirlah Nabi. Jadi cerita lahir sida dah malat ni kaiglana malat ni sebutkan ni handa. Cuma ada satu pelajaran banta. Abu Lahab ia waktu Nabi lahir dah ia kan Nabi dia sebenarnya Hud Abdullah, Hud Abdul Muttalib, Hud Abu Talib. Jadi kerana sebenarnya Hud Abu Lahab, Abu Jahal ni menjili awan. Guna kita masih nina, masih saudara. Perinding-perinding kerana dia. Kalau anda kepala suku, Ibnu Hashim ni handa ni kota Mekah. Kerana beli ni pendapur ni, sehingga kepala suku diangkat mereka. Jadi Abu Talib kale, nenek Nabi dia kepala suku dah. Istilah ni Syekh Robedi tungkalan bandar. Sida metah se, sida ngatur se. Turun kepada Abu Talib. Abdul Muttalib turun kepada Abu Talib, kepala suku. Waktu Nabi dia bagas kandungan roh khabar Abdullah nadingkan Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Talib, seluruh pendapurnya berduka. Si dukai kala anda ya edih. Nabi dia dah sempat kita wak. Kita rata-rata mah jadi betul. Delok jabuta, anak bagas kandungan dia siwa hati toyuk sinading kedih ding. Nak buka lahir apa kita ngedahuanmu. Jadi handari memperhatikan Abu Lahab wa Abu Jahal anda kepada amek Nabi te Aminah dia lebih. Ni jaga ketat. Ulang kalak bohong, begedi ngade lukah balu dah. Lukah berbohongan kalak. Begedi kena dengan nenek si depan. Nah, ini melok satu kisah menandakan bahawa ketika lahirnya Nabi, Abu Jahal, tabulah mata tiga Abu Jahal, tabulah antara dua lah ada mah. Abu Lahab. Senang ya Nabi. Dia kan senang ya Nabi lahir awal Senin, Nabi ya nak hukum ya awal Senin. Jadi kisahnya. Jadi saking senangnya ya Nabi ni lahir, selamat wal afiat, memerdekakan budak. Jadi sesangking get natina Nabi dia selamat lahir ni merdeka kena satu budak ni umum kena mah. Pesenang natina bahu anak senina na go lahir dalam keadaan sehat. Jadi kisah sejarah kena kata ulama senang hati Nabi lahir pelin walau yang dah Islam. Maka diberi korting kepadanya setiap hari Senin nanti di neraka dia dilepaskan dari azab. Nah, dia mana Islam ini? Malaki Islam dia wajib ke neraka dah. Bulan. Setiap hari Senin kan Prayer. Dia masuk hari Senin, dia dilepaskan dari azab. Nah, pelajaran dia bantu bagaimana? Ia anda kan mengislam dah. Hanya toleransi antar saudara dan manusia pelin amin. Ketika Nabi nggelam agama, niatnya bunuh Nabi lah. Nah, jadi sendah sih kita bahas ni bagaimana? Arti nadi walaupun belum ada Islam di saat itu, cuman lembaga Nabi yang belum mengajar agama, bila siapa yang suka dan cinta, itu efeknya walaupun masuk neraka, dilepaskan dari azab neraka.
Senang balik bantal betul. Sejauh mana kita sukanya kepada Nabi? Apakah lahir sida pelin? Apakah ajaran sida? Atau ngikut sida? Jadi tak terbayang nu dia memang kalah. Memang ngikut ajaran Nabi. Gati macam selawat bernabi. Gati ngamalkan sunnah Nabi. Berarti kan menandakan, memperlihatkan bahawa dia cinta kepada Nabi. Bukan lahir aja. Waktu lahir Nabi pelin tak. Semua dalam kehidupan Nabi, baik fisik Nabi, sifat Nabi, kan dah terbayangkan kita dengan andai kata jemur depan muka neraka, kemungkinan kan dah kena azab gitu dah. Nah, logikanya begini. Nah, karena edige, ia suari tok dia mega atina. Lahir Nabi, pula dia niatnya bunuh Nabi gati. EDP lot korting bana, dia wajib masuk neraka karena tidak Islam ketika ajaran sudah sampai. Tapi diberi korting karena mencintai kekasihnya Allah. Menyukai kekasihnya Allah. Pernah senang kepada lahirnya kekasih Allah. Jadi kita Nabi ini sebenarnya siapapun yang cinta kepada Nabi, maka dicintai Allah. Siapapun yang membenci Nabi, berarti dibenci Allah. Titiknya begini. Nah, dekat kita buatkan sejarah hari, Abu Lahab dah, ia hanya satu kali itu aja. Saking senangnya merdeka kena budaknya. Matohnya pagi, ini yang dia benci setelah disampaikan agama. Jadi malah diterangkannya anda. Jadi pelajarannya banta, berarti misi bagas ngeluh anda mencintai Nabi itu, efeknya sampai ke neraka. Yuk sekedar ngerikan syafaat pelinda, dia memang kita benar-benar suka gembira kita seperti gembiranya Abu Lahab ketika Nabi lahir, begini megat hati itu bernabi delotna, maka itu ada efek terhadap di neraka. Nah, terus selanjutnya, dan tatkala dilahirkan Nabi kita telah sampai berumur 6 tahun, wafatlah pula ibunya. 2 bulan bagah kandungan wak sila nadingkan. 6 tahun kurang lebih mengkat kelas 1 SD, gua ambil sila nadingkan. Nah, terus selanjutnya, wafatlah pula ibunya, maka dikuburkan di Abwa, yaitu satu kampung antara perjalanan Mekah dan Madinah. Dan kata setengah riwayat di Ma'la. Jadi kita, anak Mekah malakana gak lot bahan yang tepi gak bedi, sekedar haji umrah tapi mereka di kegaram terbedi. Jadi metohi gelar, tak pasti nak kita toh dapat tepatnya. Cuman gelangkasnya lot ngati kesa di Abwa, lot kana ngati kesa di Ma'la. Dan tatkala berumur 25 tahun telah berkawinlah atau menikahlah beliau dengan Siti Khadijah. Dan tak kala umur 40 tahun telah diutus Nabi kita oleh Allah Ta'ala menjadi Rasul dengan menyampaikan syariat agama Islam. Nah, jadi tujuan Nabi dah gelar nabi Rasul, kaikin Rasul. Ni utus, karena sing utus mas sempat roh. Dan di dunia dah. Pemenda menghadiri acara. Roh makalak perwakilan kantor Bupati hari. Pasti sebutnya atas nama Bapak Bupati titip salam mendin. Saya diwakilkan menyampaikan beberapa poin kepada saudara sekalian. Nabi ini, Nabi Muhammad berarti mewakili Allah menyampaikan Al-Quran yang isinya itu perintah Allah atau syariat agama kepada manusia. Nah, jadi begenda. Muhammad itu Nabi. Cuman meyakini dia itu sebagai Rasul atau tidak, kita tobe. Jadi logikanya genda. Delot kalau suruh bupati, maka dia akan menyebutkan pesan yang datang dari bupati. Kalau memang Nabi itu benar-benar Rasulnya Allah, maka yang dia bawa itu pesan dari Allah. Jadi metusu Al-Quran sebagai mukjizat. Jadi selain Nabi Muhammad, daya kalau kalian ngaku Nabi palsu dah. Nah, mengaku di antara senggang dan pelin-pelin, banyak orang mengaku Nabi palsu. Jadi, lot boleh berfikir poin kita katakan Nabi itu wajib punya mukjizat. Nabi Muhammad, mukjizat sida hanya satu, iaitu Al-Quran Nabi mukjizat sida. Padahal dekat kita kata ke bagenda be.
Nabi dia jaga tak perang. Jaga. Ha? Lihat sejarahnya sida anda agak bagi Sayyidina Ali terkenal dah. Umar bin Khattab, Khalid bin Walid, Hamzah. Jadi panglima perang kering tadi. Denggo gelar anda sebutkan pimpin perang pagi rangkapi ada ngondong-ngondong perangkat tadi. Kaya tu mati. Nabi tidak pernah kesan seperti itu. Bahkan pernah di perang Uhud no, waktu talu nerang Islam, pecah hipan sedepai. Jadi genda sebenarnya Nabi Muhammad dia dekat kita tu kita kaji ulang dari pandangan agama. Walaupun sudah dekat dengan Allah, bisa minta apapun, bisa dikabulkan apapun, tetapi beliau tidak menggunakan itu. Jadi kita ni lo dengar ketong tabas gelana. Ini. Alah, ni tegak. Dia lo dengar ketong tabas kita urut ngempuhkan suwi daun ni penakit. Nah sempat isi pesakit kita bahan ni. Endong umpamana serik negara belanja katakanlah, melawan anda. Menemu plan video bertuhan enggak langsung bagi tak ada Tuhan. Nabi tidak pernah menggunakan itu. Right. Nah, jadi di balik Nabi tidak pernah menggunakan itu bukan berarti Nabi itu tidak hebat di segala bidang. Jadi suatu saat kementuan dia kejagoan Nabi be. Sebenarnya dekat perangnya tak perlu kelak lain saja pun cukup. Karena Allah bersama Nabi itu sendiri. Anda bukti ni be. Suatu saat Sayyidina Ali dia kan dia setiap perang tak pernah talu. Degas pisau pun tak ya. Kalau ngomong 10,000 berdiri pontongan bahan. Ia baju ni pun tak muat. Jadi kena ngogedi ni gelar ni petong muda maka dia darah nala tercongkaan. Isi melawanku kena gak seri situ anda natin. Gak misri pun be. Gua isi kin lawan ya. Ia ada kelebihannya Sayyidina Ali dia pantas kisah orang. Luar biasa pantasnya. Dia hikayah ceritakan dia 1,000 baris, dia 1,000 bedek. Ketika menyebutkan Allahu Akbar jumpa ne prajurit untuk prajurit, jadi bedanya tulen dia pasukan kafir, panglima ni belakang ada. Pion berbunuh jalu. Sedangkan Islam tak. Panglima ni muka. Jadi beda nak amin. Nah begitu bertemunya pasukan dengan pasukan, Sayyidina Ali ni pepantasnya kisah ni, pokoknya sembaris ni mencalang beda bahan ni. Balik sekali hari beda. Baru menjumpa kalau ada ni. Pepantasnya kisah ni. 2 baris beri 2,000 kurang lebih beda kau. Memtakai bahan ni. So yang dia tulen baru umpuk dia, pion dia. Jadi suatu saat bergedi membagah hati. Nak sebut nama Nabi. Jadi kalau kata Nabi, aku kutolak lawanmu. Kata Nabi, Isa ya Rasulullah, lot lembah bagi kita, dia bagi kolam terus dalam situ. Lot lembah, bonan bedih kau, ada lot jema. Jadi gimana talu ke kau dia? Heran je kan? Dekah nung aku ngeluh ni, Isa nak dia apa pernah putus. Baik lawan dia, baik prasahabat dah. Tiba-tiba bon bedi, teridah menjema ninja. Tutup dia mata negeri. Ilawan dia masuk pergi petik betik bahan. Denuh pergi puak ya. Haram PDP, tuhukan dia cuak Nabi. Pokoknya so jelak maya. Mongga-mongga nguak, mongga-mongga mak. Ini Nabi. Nabi ada. Bukan duta ke dah. Akhirnya balik ya sebutnya bekal lagi. Timai sendah dia kadang mak aku menang, pagi menang aku di ni. Pagi dah ini telah jadi. Adi tong. Begedi kadang nangkep makin denuh pe wahana. Go jelak ke saya negeri se ke galok kita hebat. Nak bukai ke pena Nabi. Oh ya tandingan sebenarnya Nabi. Hanya saja Nabi mengajarkan syariat tidak bersandar kepada hakikat. Kalau memang hakikat bisa menentukan segalanya, jadi untuk apa Nabi dakwah? Ya Allah, bukai hati seluruh manusia nerima Islam. Cukup. Kaya tu sogak sohkan bedi kat keboi kelak sama darah dan seterusnya. Nah di sinilah bagaimana ibadahnya manusia itu di atas usahanya semakin susah ya, semakin besar pahalanya.
Jadi bagi kita menggeram belanja, dia lok ngetabas gak andin kena menci ulang pangan menci pagi. Dia lok ngedua gak andin kena ulang lok penakitan kena majlis pagi. Kadang pelot kadang tah jimat kai umpamanya ndak pe pupuk majlis pagi, maka bahan kita jadi kena. Cuman balik tu lain. Nafkah yang dicari itu sesuai dengan lelahnya. Semakin lelah mencari nafkah, maka semakin besar pahala yang dia dapatkan. Enda aset sebenarnya. Jadi Nabi dah, walaupun beliau itu mampu, pernah pe Jibril menawarkan ketika kau tumpur kerina. Sehingga hampir berhenti dakwah karena kehabisan anggaran. Khadijah pe kau bangkrut. Kata Jibril, wahai Muhammad, nemu ku ciluk gunung Uhud yang jadi emas di ni. Kata Jibril, apa kata Jibril? Aku bukan diutus untuk menjadikan Uhud itu emas. 3 kali kejadian sahabat Rasul kelaparan dalam perperangan. Bukan berarti Nabi itu tidak mampu. Boleh kalau kita ceritakan mukjizat Nabi. Hak tangan sida nemu luar lawe. Kai salah nak pergi ke kunema. Cuman inilah proses dakwah. Jadi dunia ini butuh asbab walaupun kadang-kadang keluarnya ada hakikat. Jadi membeda dengan Nabi urut sedanda menyesuaikan di mana yang lebih membutuhkan dengan tidak. Dekat kita lah gadi ke. Buah pelin tabas urut kita. Jeb kalau kita doakan tanduk ya. Dah kena akan terkena dia. Prabowo pi orang rumah tu kan. Dia mu pasti ke dah. Berusaha ke dia buah pelin. Dia meningku dah. Dia perlu usaha tu masuk cuma naik. Jadi ini ada sejarah-sejarah yang menunjukkan bahawa Rasul itu punya mukjizat, punya kelebihan karena beliau dekat dengan Allah. Namun bagi beliau itu tidak menggunakan itu untuk menguasai, untuk menyampaikan agama. Beliau sesuai dengan kudrat sida, sesuai dengan dakwah misi beliau, sampaikan walau orang tidak suka kepada beliau. Mungkin Nabi kebal. Kai kesegak kebawa kalau tu sebenarnya. Menemu pelin kebal, pelin bahan kau. Malah bergadi, berdua rohan je balik kasa. Tangis nampak Khadijah balik. Nampak enggak bapa masuk Khadijah, gua pagi masuk naik. So, lo je mengikut kandung ada. Kalau berhubungan amin. Dan terus tatkala beliau berumur 25 tahun telah bernikah beliau dengan Siti Khadijah. Jadi beliau menikah itu di usia kurang lebihnya 25 tahun. Itu pun karena kesukaan Khadijah kepada beliau. Ini melukuh cebalik bagai geluh dah. Khadijah dah usianya 40 tahun. Saudagar kaya bagi kita dah tokeh. Jadi barang nak pelinpe kelompok-kelompok babu untuk dijualkan. Terkedaikan Nabi pernah babu barang sida bernegeri Syriah atau negeri Syam zaman dulu. Terus dari balik perdagangan itu lot si aneh bagi Nabi dah. Apa itu keanehannya? Pertama, jualan Nabi gera habis. Keduanya berlipat ganda. Ada teknik ganda. Jadi mesin tak terterapkan kita zaman sendah dan tak terpakai zaman sendah. Teknik berdagang sida jujur. Malah bagi kalau haram dia suhu memang modal apa dia. Ini Islam dia ada. Dia orang gelambu ni jilbab. Tapi dia melasuh kita bawa luar nak. Dia nak rumah, anak dia ni dah. Jadi cepat ni. Misal apa kita nukar barang lagi. Gegara mamu. Mati ni loh, anak dia. Anak tu kasi mati ke. Nah. Dia nak rumah, anak dia ni ni. Anak tu ngasi mati. Anak mu ni ni. Jadi buih pedagang di zaman itu sebelum masuk Islam itu kan sesuai dengan selera. Aku ni kena buih untung menjadi ngegarami. Aku pedagang semua seperti itu. Lokin cara perbual, cara ngakal. Segala cara lah. Aku ni kesebuih dan untung ni dapatkan. Cuman teknik Nabi ni agak ada keanehan. Menurut ceritanya, Nabi ni berdagang pertama cepat menguasai bahasa. Akuak kali haja mana. Kita makan alas dah. Laos kita belak-lak betul. Pertama nak kita jualan be. Mungkin kencerok kalai be. Hari ni kono. Pongkul ni kai ada big kai. Jadi be pelajari sini bagas wari tadi. Ketika sudah dapat
Bahasa kai simbue ni handa katakanlah Perancis. Perancis pada dapat dia sedari memang buai di ngatakan bang, sikan dapat singgah be. Jadi amin di. Cuman ni balik ende berkenedah ya. Singgah be anak dia kana we sitok-sitok pula bagi kita orang alas jumpa Jakarta agak mencurok alas kita kan Jakarta kita tempung ada. Bagi cani ni kita bahan ni ke dewan tu dia pegang dia bibik tu kat dia ni. Begini perasaan orang itu terhadap Nabi, apalagi tutur kata Nabi itu si kena tenten kalagat. Lemah lembut sidanda sehingga mereka menganggap saudara. Padahal dua patah kalimat plain diluarkan, beberapa kalimat disimpan oleh mereka. Nah, ende ma'awana kalau ada gerak bimbang. Dia nak nuku adi murah. Dia jujur. Contohnya modal 5,000 sebut sini 5,000. Ende Khadijah hari kena bangku 5,000. Dia daya ke sebedin mam kutoh tak sekaya dah kedil lah ding rek untung bangku. Ni hadi pin mengujelah murah ni dah. Cuman bedanya harganya diberi orang cuman karena orang menganggap saudara oyok harga rek kena naik. Nah anda untung nah. Boyok harga naik. Jadi uyun dengan untung dah. Yang diuntungkan dari harta itu ya bukan lagi untung karena beliau menyebutkan modal, cuman rasa kesaudaraan ini yang akan membantu. Berarti kau lupa kalau sayang dah. Dah. Karena jadi tokeh kau pagi kat. Dia genong kau jujur nah malah lo ICP. Jadi dekat target umpamanya 2 bulan kalau dijualan seminggu balik kau. Laka. Jadi ketika diberikan, distorkan kepada Khadijah dia terkejut. Modal tak segenda, untung 2 kali lipat pun tak genda. Kaisu nak anda. Dan aku main syarah imbang Nabi di budak Khadijah. Cuba kau sidung be Muhammad ni. Lain ku kak cara nak ketera maksud nanda, mak faham aku dah. Biasanya modal tumpukkan, untung tumpukkan. Nah, ni untung dia menahan dibagikan tokeh. Atau nak jadi anda ndak. Buk ada tak apa sekai modal tu. Anda kunai maksud muda. Aku mam kutoh cerita maksud kandurekan barang, sen ku balikkan barang keri. Jadi mi kutoh. Dekat maksud mak faham aku nak. Hari-hari Khadijah anda mulai tertarik dengan sifat Nabi. Aneh memang nak. Dia ketera cara dia jualan kena kamu genda anda. Kedua kali, ketiga kali akhirnya barulah Khadijah itu sadar bahawa dia suka kepada Nabi. Sendah anda je dengan masalah jujur anda. Logika ni genda dia kita pakai logika agak kurang lah dia jadi fikiran agak dia Khadijah pelin. Lot kenintah nak laki. Anda nak hu nak majlis rupa nah. Bayak mendengkang ya. Jadi KIP nemu kuasai anda. 3 kali kalau ngelama ya kalau bayak tu kembelin. Kata Khadijah sukun kai kau anggar ke bangku. Ketika ku ayak belakang rumah kedi kau kena kedah. Dia jadi kedok-dok anu banda. Malah aku suka kereta-kereta ke nepis ke kurai bakalan anda ni. Payak ni mata pangan aku. Dia aku nda bagenda anak kai aku pe keturun nadi. Masuk dah lah balik. Jadi di silot mana dia gak jojokkan kalak mana mencerita kalak bayakin. Anak raja lah pe gak dodokkan center. Anak dia ni nah, dia gak dia dengar kau dodokkan bangku malat. Maka di situlah dia merasa pertama ni fikiran lain. Kata Khadijah, dia genda model lakiku. Walau pemilikku ndak bertambah, paling ada ndak keri kena ada. Karena dia mana himat, jujur. Jadi magak sungkun apa? Syarah. Cuba sungkun Muhammad. Ndak kalau boleh nanti nak kahwin. Jadi bawaan. Jadi ia anda nangat ke Nabi anda, oyuk nangis ya. Dia gak bagi kelak bayak megarami kelak mepangkat. Kelak bayakan tulis ya hari. Karena Khadijah dan jelak ngakak ibayak. Sehingga nak kesan kekayaan nangis. Waktu ini ia hanya ingin hartanya itu mampu dikelola oleh suami yang bijaksana. Dia megarami. Ternyata Nabi seperti itu. Nah ketika ditanya, Nabi dah you ndak pot. Isa nurusa Khadijah, ya. Aku nak ke kuning, aku daya kalak bayak. Aku wak kupe malat, ambil kupe malat. Dia melot dia wancut kude. Tadi yang iya ketera meningku ni. Mak kurang curok kesel sedangkan Arab ku alas talu alas dia bahana. Dia upah. Hangalah dia dah simbol dia sen no, ia mayam no.
Dia uyuk gedi, dia kan model tanah, model rumah ke upah kalau dia gelar tapi kalau tercongkak kan. Jadi dia malah sana kata Sarah, Khadijah dia tidak mau menikah, tidak berani karena keadaannya. Kutoh keadaan dia kena kusuruh kusungkun. Senagin dia plan. Pot tak ia kahwin dia plan kusungkun. Sekali plan. Masuk ke dia curuk dia masuk ke kan. Tak dia plan sungkun mana. Sungkun sekali hari pot. Dan kau bakal di plan. Asal ngatakan pot plan kau cukup. Nah, jadi dia gak aku katakan upah nahan mustahil sen ku bangku kata Khadijah. Jadi yang saya cari dari dirimu itu manusia ataupun laki-laki yang ganjil sedekah aku dulu pernah aku dapat. Baik tutur kata yang lemah lembut, jujur ke masih buah ada. Jujur apa adanya, dia bayangan gak geluh aku ru'ya mat bayangkan aku ni. Jadi maksudnya. Okey, begitulah pernikahan ceritanya Khadijah dan berlanjut dengan hidup dengan Khadijah itu punya 5 anak. Punya anak sidalok 5. Yang terakhir itu yang masih hidup no. Seri Aisyah sebenarnya Fatimah. Yang dinikahkan dengan Sayyidina Ali. Sebagai Ummu Kalsum dinikahkan dengan Utsman bin Affan. Anak Sayyidina Hu. Jadi sahabat sida kerana bahkan di buah Utsman bin Affan Nabi pernah mengatakan kalau aku punya anak perempuan satu lagi maka aku nikahkan dengan Utsman bin Affan karena anak sida nikah Utsman dan nadingkan waktu ini sindekah si pokoknya sida nadingkan anak sida geluh jadi Amin Aisyah ada lagi Fatimah dan jadi semuanya meninggal ketika Nabi masih hidup tapi sempat nikah label masih sempat jadi. Nah, selama beliau hidup dengan Khadijah ya seperti bayangan Khadijah. Satu yang tidak seperti bayangan Khadijah. Mimpi Khadijah, Nabi mengelola harta. Ketika Nabi diutus menjadi Rasul, menyampaikan agama, total tamat milik Khadijah. Habis. Ni handa mendak ni sadari Khadijah. Cuman balik tu lagi tambahnya. Dia kita kai gelana kita depangkan geluh terut geluh Khadijah anda memang kalau bayak ndak putut mungkin jumpai. Jadi beda. Mama kira dah. Aku si kutuhna gak semeriman-rimanna kita zaman sedah denggo ibu taat kepada Tuhan. Potkin kita gerikan milik tu sehingga baju terpegang malat. Kalau bajunya dah babu kalak betih daya kan. Seluruh perdagangan dah babu emas boleh berkuai di milik nayaan. Ya si kena dingkan 3 lapis, 3 tempel. 30 tempel tu baju sida waktu nadingkan di pangkuan Nabi Muhammad ingat penai. 12 tempel tak salah. Tempel tu zaman ni. Dia jahit uai muak. Dia tempel memang benih ke sitai dia angkat ke barang lain. Begini masih ada waktu nadingkan. Nah, dia mesti nak terkaji kita. Memang serasi ke Nabi Muhammad Khadijah ni benar-benar serasi. Jadi kesewaktu ni sesali Nabi ketika Khadijah si kena nadingkan kan. Gak Khadijah hanya minta. Gue pernah aku cerita ke benda? No. Hah? Alah. Khadijah be. Dia bukan segala nikah si deru Aisyah. Dia ndak pingin si deru isi pernah nikah selagi tong lo Khadijah. Itu pun nikah itu bukan karena keinginan, karena perintah Allah. Mana Abu Bakar karena Aisyah. Jadi kan ada anak Umar tu lo karena banda. Anak Abu Bakar tu banda. Anak sendiri balik Utsman. Ya, begini. Jadi ringkas cerita si kenading kena kan Khadijah ni ampun sida kena kelok ke marun. Nah, cuman enda sebuah ni kusima terdapat di kita kerana ada baru di dunia negadi. Dia agenda ke masalah milik ni masalah rupa ni. Cukup hak cerita ni boleh kita gekan. Jadi ni samping dia lot Fatimah anak sida. Nabi sedang ampu takal sida. Jadi roh kata Khadijah dah Fatimah benda benakku. Menggodonoh kan kai sudah ibadi tulai. Maksudku ku kusik ke pelibamu. Kusikkan. Jadi kusik kena Fatimah. Cuba kau sungkun wokmu di bahasa kita orang alas. Nemu dak sobanna singgati babana tahajud untuk saputku.
Kerana yang dia nak baju na. Kuning ni ku pagi dia nak mesaput dia nadingkan. Cuba berpindah buat murih ni ke soban. Soban ni kan bergudang. Soban ni dia musim hangat kembangkan jadi amak. Dia musim bogoh, dia untuk cabin sebeka amak sebeka. Jadi gedang dia membelang. Pula dia, weh kata Fatimah aku sebut, aku sungkun kai. Dia ya Rasulullah, dagi jaino kusik kena mek ku bangku. Kai kata memu. Soban singgati kan du pakai sembahyangnya nemu kena kesaput sida. Gak selagi Nabi Khadijah kau kuampu dah takam tu semua kusik kau amal. Ini pertama be. Kai tu so kusikkan dengan tu bawah nak aku senjata. Mari tu so kusikkan dah dari jumpa pe musuh babana. Mangan ki mada. Kena ku kat lemari. Ente gabe di kusik dah. Mau Nabi mencerok nai. Ndak kata ke Nabi pe, ndak kata ke Nabi ndak pe. Cuman kisah sida. Khadijah, kau kalau ku nikahi melillah bayarna. 2/3 harta Mekah itu hakmu, punyamu. Degan tadi kau jualan 4 Mekah anda kebahan kan. Bahayaknya barangmu untuk ngisi kota Mekah anda. Katakan pelin genda be, pajak pagi ru pajak impresi yang pun. Tutup. Guna. Dapa agak kita laus. Itu 1/3 memang lok pekan-pekan lain. Tapi dia di pelin tutup. Mabuah jema pe nega mesti nasa imanuk pe aku nak miding ni. Rega pe rabut gan. Suari pelin perekan. Melilah bayakna 2/3 kota Mekah itu hartamu isina. Nikah kau aku eno model bajumu. Aku nikah kau kerikan retamu amin. Tepe buah kami pidon. Mak ki pernah midong. Sekali gotop na bahu. Sekali kau midong di pe kau kusik ke banakmu. Lok dan kau tersinggung pada. Buena retil kau habiskan. Tiba-tiba sekali midong kau kusikkan. Kau tersinggung kat Nabi. Mau kau sedang cerok ke senai. Maulid tu pernah gati ku sebut cerita maulid Nabi sifat Khadijah. Ada memodel Khadijah ni kat din. Mari suami jelia rupa ni ku dah. Go kri milik ni kita bahan, buah pidon na tu semua kusik je anak na. Ndak kan sebut na banta. Mendak kita urok ni jema gadi di. Yo anda malilah tangis Nabi pe. Ga buah soban ko pido ga bagadi. Lebih hari-hari. Kerana tidak setimpal apa yang kau berikan kepadaku dan apa yang kau minta kepadaku, kata Nabi. Anda dah baru ugai kena dah meleba. Baru dah apa nak tahu nak keadaan lelaki betul nak. Tapi atau menampang pidon dia dah. Nampak rasa soya ke dia ternampang. Kalau ada lagi kena ya kutoh. Pokok toh malak sen. Temu lagi dia minta. Agaknya gak ia pun sangat kita. Kalau dia tu kandung melok emas ni, ya Allah ya Tuhan. Ini ipan menu pe ku bantu ni ku ganti emas pergi kalau bangku. Kai suka tangan cincin ni kat emas. Ipan menu ku emas ni tu. Nah, enda sebabnya ketika beliau meninggal itu langsung Nabi itu Amul Hazan gelar. 4 pelita sida. Mulai pertama sida mendapat Al-Quran, ya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Di Gua Hira, Khadijah dia masih ngempoi. Sida pertama ngedah Jibril dia kan dah yang biar sida. Tahu you manusia biasa. Mau belin asli wujudnya tidak kena. Mau kabang, mentah. Dah jumpa Nabi, ya dia betul kejut pertama ni dah. Balik berumah dia pesuang panas sida dah, tapi bogohan. Balik. Jadi Khadijah menemu si ngamoh-ngamoh maka biaran aku handakan. Pokoknya benar rasa biar Nabi sehingga sida nemu bendam. Baru terlihat kejap, roh tu Jibril ke. Dahi ni berumah pe. Ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir. Hei si macabin buat kata Jibril. Tapi ngau hadir Khadijah. Dagi kan malah Khadijah hadir. Jadi biar si dagi biar si delok lain engkau. Karena dipeluk oleh Khadijah. Jadi kisah manusia pertama kali yang masuk Islam itu Khadijah. Ya pertama kali percaya. Jadi walaupun Nabi nak nebut
gotohna bahawa kau akan jadi rasul dan aku akan ikut apa pun yang kau sebut. Jadi pertama kali. Sudah balik betulai. Di rumah tu lain tu. Dia kita tukang suruh, anak rumah tu dia tukang tegah pertama dia. Tapi dia Nabi tak mengepi dakwah ke sedia berkala, Khadijah pertama kali percaya benda. Ya kerana dia mungkin karena kejujuran Nabi, tidak pernah berdusta dan memahami apa yang dirasakan oleh Nabi. Ia masalah satu tulang punggung, kenapa Nabi itu sanggup tetap menyampaikan agama. Yang kedua Abu Talib gay. Dia malat kekuatan malat sanggup. Kuni kebuayan lawan. Jadi dia ketuna habis-habis begini mah. Nah itu ketika kisah kehidupan Rasul dengan Khadijah. Nah terus selanjutnya tatkala umur 40 tahun telah diutus Nabi kita oleh Allah Ta'ala menjadi Rasul dengan menyampaikan syariat agama Islam dengan menanggung beberapa rintangan yang berat-berat di pihak kaum musyrikin. Pertama kali nyebarkan rubah adat apa isi pipot. Lawan kalak dianggap macam lah. Dan tak kala sampai umur beliau 53 tahun, berpindahlah Nabi hijrah ke Madinah. Rata-rata tengku, sukses nendak ni kutuna. Termasuk aku. Aku sebelum ngajar berkutu isai pekale kutu ku beku ajar. Tapi lucu. Lucu na genda. Malak peminat na gedilah. Tapi ketika ku tadingkan, anak kutu kena rajin kau baca. Rajin bertengku Syafi'i, subuh berpinding. Jadi kan. Padahal aku kali hari malat. Memang Nabi pergi jadi. Baik kalak anak kutu sendiri mapot. Lalu sebelum Madinah, mengepesong lalu kalak. Nah, jadi dia lot gender model tengku ni kutu ni mapot jadi. Jadi keturunan Nabi hari ni. Malah kita mapot kembang agama yang kutu tadi. Tu so dia pindah ke kutu kelak lain. Kutu kelak lain agak buat mana dia percaya mana. Gini. Begini kerana kutu tepe. Kadang-kadang agak kelak lain bagi aku ni mumpamana. Mungkin pun kutu ni negara kelak malim ni anda kak. Maka nampak supaya kena tadi. Begini. Macam alas untuk mapot mentekin. Ha? Oh. Lot petengku asli anak kutu anda kadang-kadang mata pakai penih anda. Macam intinya memang mungkin perjuangan Nabi begini dah. Jadi Nabi itu hijrah ke Madinah karena di Mekah sudah tidak ternyani naik. Goni boykot habis-habisan. Seluruh sahabat ni buru. Dan niat untuk membunuh dia dengan hambat pelin. Jadi kesan Nabi ni anda memperjuangan terberat beliau antara mati dan hidup. Jadi kesan waktu sudah hijrah rumah sudah kepung dah. Yang menggantikan beliau itu Sayyidina Ali. Niat kalau anda tak nangin nangkap, bunuh di tempat. Kadu letun gahu Abu Bakar. Aku bengian ni hadi. Ya tuhu plin letun sida dah, sebunyi sida ni. Gua Hira. Sementara kalau nyalihkan oleh Sayyidina Ali perhatian selengi. Hadi tong galang. Engkau bedam Nabi nyanyi na. Nabi dah dua fikiran sida. Pertama biar sida Ali dia manggeluh. Gopahir kalau ada niat bunuh. Yang kedua nak biar sida gera terbongkar Ali dia gak gera kupuh kalau ada. Gak cebunyi ni gua Hira bi hadi. Anda pun macam tu kisah cerita ni dah. Melakolok nipe leba ni hadi lubang nipe padang pasir si matuk kiding Abu Bakar As-Siddiq. Jadi peluk kisah ni. Nah, jadi ketika berpindah ke sana, Ali kerana mengulur waktu kerana nak gupuh, yang ni hadi, go kri sepuk, kri na jema ge, kunek kita. Seimbatkan teridah, Ali apa terlawan. Dekat bagi kedin, no tong, kaisum pedang aku ni negat. Meluar kan galak gede, ada biar lawan dia, masuk lawan dia. Ia pot-pot ia amin dia pot, ia gak kena ini, jadi amin. Cuman kerana tidak ada perintah untuk membunuh, dia nak bunuh. Ngilak-ngilak pelinnya. Handari terbongkar bahawa Nabi sudah pergi yang di Islam ini. Ali dia megani gupuh. Dia megaruan dalam cicak. Kailan tadi. Dia lawah ke terang alas. Lawah ulang bunuh, cicak bunuhi.
Ini kami masih cenek. Tapi kalau dia malam Jumat, kasi kering yang baik cicak. Pahala tak isi pun dalil makutoh. Kepena cicak kata kena tukang nebut. Lelawah dia mahan apa. Jadi, kata kalak sirah, dia baru dia mengket, rusak dah ni. Kepena dia asalnya baru ni bahan. Nah kemudian ke Madinah dan tatkala sampai 10 tahun di Madinah wafatlah beliau daripada alam yang fana ini kepada alam yang baqa pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah serta dikuburkan pada tempat yang ada sekarang ini diziarahi oleh segenap umat Islam seluruhnya. Maka jumlah umur beliau 63 tahun. 63 tahun beliau meninggal dunia. Jadi sida dakwah Anda di Madinah itu kurang lebih 10 tahun. 20 tahun mengembangkan agama Islam. Bagi dia Mindah. Iaitu si 13 tahun ni setelah sida hijrah ke Madinah dah balik boleh ni Mekah. Jadi kau menjilai. Adi kau menjilai. Adi ni hitung yang 13 tahun di Madinah. Ni Mekah Ya kan Rasulullah kan 13 tahun di Mekah dia. Weh, dia ada hitung dah. Ada hitung setelah sida balik Pulang dari Madinah. Kan 20 10 tahun. 3 tahun, 13 tahun di Mekah, 11 tahun, 10 tahun 10 tahun di Madinah, 13 tahun di Mekah. Nah, dakwah itu dihitung 13 tahun semenjak beliau menyampaikan balik Madinah hari. Hitungannya. 3 tahun gagal, 10 tahun baru sukses. Mabuah pe kalau nerima. Nah, sendah dah ketika sida sukses di Madinah, kabar sahabat Mekah. No, anak Madinah keri ni tanggung ikut Muhammad semakin ketin di nanda Atau kendin mesendah Madinah tu hukin. Memang dah Islam dan diterapkan di satu negara makmur sentosa sakin. Ekonomi lancar, sakit malat. Cuba mungkin bayangkan, Lot menihadi kali bagi kita ni menteri. Ya doktor noh, menteri. Ni utus dari Yaman untuk jadi tukang suntik di Madinah. 11 tahunnya di mabuah pe pasiennya. Munggul Arab ke di? Akhirnya jumpa ini menabi. Kaisu ke anak Madinah dia biar ke jarum suntik ni nah. Kata Nabi, jarum suntik ni muka biarkan pedang pun tak meradan dia ni. Cekai mabuah pe mendaun. Ti kalau marun kai si pedaun ni. Cara makan Nabi membuat mereka sehat. Cara hidup Nabi untuk jadi kerana sistem agama ketika ni terapkan seluruh drastis isi negara itu makmur. Atau kemudian makalak Madinah ke sendah hadir kata kalak si jumpa anak Mekah. Mabuah pene kalak sore kerana saling yang dulu saling membenci jadi kerjasama. Tolong kemanusiaan berjalan, ketuhanan tetap berjalan. Pokoknya sukses dan alam ini, hewan ini mengikuti aturan manusia. Jadi mengikuti aturan manusia dia. Dia kita menjilai, alam tu pun menjilai. Saya kena ebit kipung lagu dia, Iwan Palace. Ebit na, saya ngatakan. Yang dia tergantung kita, memang tu coraknya dia. Kaikin sendah, cuba kita tahu cuaca sendah. Masih tok pe semeliasnya, udan pe nahan mahun kalak. Nogop udan, nogop hangat. Jadi mereka begini. Jadi dia akan mengikuti arah manusia. Sedangkan Nabi 10 tahun itu di Madinah, membuat kota Madinah itu makmur. Digan polu udan, digan polu hangat, tak pernah yang menyusahkan. Manusia tidak pernah sakit, baik dari cuaca, baik dari kuman, baik dari aturan makan. Dia manusia ni sebenarnya penyakitnya total benar penanganan hari dah. Dia gak nemu persentasikan 99,9%. Hanya 1% dari cuaca. Penangan si kita pangan dia kerana mengandung racun dan penyakit. Cocok pelin cuaca ruk kita pangan kena kita gat. Contoh dia. Hang muat gak inung bogoh. Berjumpa ya ngam dengan pia campur dengan negara kami. Ini sangat tu kawan pia campur ke? Dia meningku dah. Jadi cocok cuacanya, cocok penangannya gampang je mana kat dia. Kena imunitasnya bagi bahasa kesihatan. Nah itulah penyebabnya maka orang Mekah pun meminta 3 kali ngajukan proposal.
Balik tulis bedi. Ni ajukan proposal waktu ni. Kai sinya ni kutu kalak no. Nalo. Kune kami dah ada bibi-bibi mung. Wan munda ketera nala ko peluang nala gini. Maka kembalilah beliau dengan para sahabat di saat itu langsung jadi penguasa. Kai ketika lah Madinah, delot macam-macam pergi ke Mekah kabar beda. Kami tanam di tempat mereka ni negara. Tapi tu pada saat sudah para sahabat Medina kalau Mekah ia akan terjadi perang. Jadi enggak terjadi Fatihul Mekah ni. Waktu Nabi los bedi dia kan. Balik. Kita balik. Fatul Makkah di perjanjian. Jadi kalau Mekah simbiar. Orang Mekah itu yang takut karena dia enggak sempat terjadi bahan pelik dah dah lot kalau nolak ke Nabi ke disiplin lah. Kan sesuai dengan perintah kalau Madinah ke. Kami siap kapan pun. Makanya dibuatlah perjanjian dah. Ini sebab mereka nak bahan perjanjian. Dibuat perjanjian karena ini Islam go kuat. Islam dia buat beda ni buah bagi setelah nenda dah. Setelah nenda kan Islam itu kan satu patokan bagi katakanlah bagi Syekh senada Iran sendah. Dia dah biar bermati dia dah payah nak. Ketera ke ngelawan kalau anda biar mati. Kita merugah pembiar. Itu bagi Iran tu di sini sudah. Ya dah biar. Itu ngebom Amerika malah Malah di pe ngilak pe ndak ya. Mang ngilak pe ya. Balas namin. Si mati terus, si kena bom terus, balasnya. Mereka ngilak ya. Jadi sahabat Nabi itu punya prinsip seperti itu ni anggap Said. Ya memang waktu zaman ini kan kafir-kafir benar mentah ni lawan. Ketika kalak di berahan kalak di gerindam. Andai kata nanti dia tak kena setujui anda, tak kena sakiti bagi Muhammad Adi, kami tak berikan. Jadi mereka dibuat perjanjian, kami tetap akan berbuat baik, tetap akan membela, tetap akan melindungi. Memang balik tu lain dah, gelar nepi kalau ngon jadi meteh. Ya, maka dari situlah berkembangnya di kota Mekah. Dari sanalah nanti baru negara-negara tetangga kini kuasai dengan perperangan, termasuk Roma, Persia dan seterusnya. Itu ditaklukkan oleh Islam pada zaman Nabi. Nah, itu sudah berlalu. Habis kekuatan Islam, keyakinan Islam, ketuhanan Islam itu sudah berlanjut. Sampai zaman kita sudah ada zamanul fitan. Sampai kepada akhir zamannya fitnah. Jadi apa nabikah yang sama dengan kita? Agamanya. Dekat kita selidiki dari awal kehidupan Nabi sampai beliau wafat. Dekat kita tu sendah tetap kita ikuti ajaran sida ni. Tetap kita amalkan anjuran sida. Tapi ada yang berbeza yang dulu beliau amalkan dan sahabat dengan kita yang sekarang kita amalkan. Bedanya mereka dulu begitu Islam langsung yakin kepada Allah, langsung menyembah Allah. Sementara kita ini lama pun dalam Islam kita belum menyembah Allah dan belum yakin kepada Allah. Jadi yang bedanya. Umar bin Khattab dia kasih syahadat, cinta kena pedang dekat. Gedor ni kat pintu aku. Aku mau buka Islam nak kau ni. Jadi ni nah. Cinta ya dia kerana kalau ngopi ni ke abah dia. Dia kan kekuasaan orang kafir ni. Mengkat ke Islam kuasa segera ke ada cuduh ke sebelah cinta ya ni. Ciluk ni pedang dia buat kena pedang. Kendin no. Sinangat berudin balu ganggu kalau sembahyang anda nak. Berarti si cerok anda nak kan dia. Sinangat anak dia jadi yatim, dia lok pagi orang Islam sembahyang ada kalau dia. Maka dia tandai aku dah pernah ngaju ni negara. Maka dia tandai aku, maka mekali hadi ke dia ni nah. Dia tukang-tukang terbahasa maka mekali, beti buah ambil mekali ni nah. Kali aku nembah hantu sendah aku nembah Tuhan ni nah. Balik ke lagi kodong beti. Masuk ni ulangnya ni ano. Lalu sekali ya makin pernah ngaju ni. Terkenal Umar bin Khattab tak pernah nganju. Cerok ni, mak pernah dia kata kena bunuh, tu so bunuh tadi. Begini kan cerita yang mengkat Islam pe. Isepot mabu takkan Nabi benda, Abu Jahal kena Abu Lahab kena mencerok. Setengah kata kena mana? Angkat ni pedang, aku ni negat. Garam ni nakin. Cuman waktu yang garam ni beda rencana Abu Lahab rencana Tuhan. Rencana Tuhan luarkan Tuhan dia rak golongan Abu Lahab hari baru ungkatkan hidayah bagi hati. Jadi kesenampang kita dapat dah.
Dia lot mungkin saudara tu, lot anak keturunan tu, ataupun anak baru, ataupun anak-anak tu lah intinya. Dia nangat kita dapat hidayah sirang ke biru ibang nanti. Belah ke biru. Karena hidayah akan susah masuk ketika berteman dengan hantu itu. Membuat kita nangat berkali huai, dia tulis rumput. Kelak nyabu dah. Kelak nangkor, kelak mabuk, kelak judi. Dia sirangnya sada buat ke dah kelak berkali dah. Tapi dia tong dengar ni lah. Jadi tulis. Nah mungkin inilah cerita bagaimana taktiknya Allah membuat Umar ini dapat hidayah. Sirang ke biru kelompok hantu dia. Ketika laus, baru dia berikan hidayah. Medikin lausnya timai-timai kelak babu teka Muhammad ke pena babu pedang sekarang ngaju kelak hari ni. Kai kelak ada senjata makan tuan. Jadi kan ini negara ia cindon ni kabah. Wah dia hari terpukul kelak kafir kan. Malak dia pernah nganju. Nah Umar ini beda kekuatannya, beda misi, beda kelebihannya. Sayyidina Ali, Umar dia megegoh. Ali nak megegoh, pantas kisahnya. Ya barang tajam mamu depan ke dia, habis bahan dia. Dia Umar dia 5 setan pe gulat ho ya. Sesuampat talu setan dia bahan. Megegohkan ya. Dan sepanjang sejarah maki saya pernah lu ke ya. Jadi dah. Megegoh bagi kita ni gampang ni keda be. Dia megegoh. 1 lawan 10 pelin lah. Dia kita ngangkat sebuah, dia mau ngangkat 10 jadi. Enggak jelas lah dia lawan dia kata ke semua apa kita menang yang dia ngangkat batu ya jadi beda. Kalau kita tinju maya mesut pedi ni nah. Tinju sekali pas. Mereka cerita di dongeng kan dah agak kunung. Waktu tungkap minyak gas berbotol gak perok na ditah kosi edom tu minyak gas kurang kai ke gon. Jadi enggak tulan terkelap dekat adu. Enggak rak ni nah hading. Kai kau tangisi ni na tungkap minyak gas pu jadi ke minyak lampu kai jadi. Dapat tungkap na handa ni na te kai kau tangisi. Balik aku nahan dia longgang angat temekku. Belum na kau sia tah dia. Piok ni tulis dom tulis buat. Aku je biar aku kosik sedai dia miak ada hari aku piok ni kadang. Tambah hari ni. Nah, itu kelebihan mereka masing-masing. Cuman itulah sebabnya kenapa Islam itu menjadi kuat. Nadingkan ke Abu Bakar, nadingkan Umar, Utsman bin Affan. Jadi di zaman kanu membuat fitnah bagi Islam sendah lah. Membuat tukang jalu, membuat tukang. Nah, balik Islam sendah. Islam dia kuali hari sejak malam Nabi ngubulai fitnah. Jalu kala ada Abu Bakar Umar pe. Cuman Umar dia segedi nepe ya, tetap ya. Siapa yang Nabi cintai, dia tetap mencintai. Yang dia kelebihan ada. Waktu kalau Abu Bakar kaindak, dia ikutan kata Nabi ni kan. Kontan ni negak dia. Dia ikutan kata Nabi. Nah bagi dia Utsman bin Affan pe jalu Umar bin Khattab. Ndak Nabi sayang bana aku pe sayang bana. Jadi mak terjalu. Nah, dia kita dia tabah kat ni. Berarti cerita ni tu dia tong kepala dia tong dulu para sahabat dia Islami malah ke Abu Bakar. Malah ke jalu-jalu. Dia tong turun ba Utsman bin Affan. Dia hancur kerina. Majlisnya adu domba. Mah dia hari ke dia kat Sayyidina Ali ikut Aisyah maput mencerok. Bayangin Aisyah jumpai sini kan amek. Aisyah kan masih hidup. Bayangin Aisyah berkela ni dekat penjalu nekalak dia. Nah, dia mata aku kat tengku kata dia mu kena aku cerita 3 kali pe tengku pada ni. Agak PCOD kat bang tengku Oh, ya tengku dia hantu. Kai ke segamu tak lah. Padahal ya tengku jorok ke saya. Dia tukang jalu. Ya, dekat zaman ni semudah dia mendekah perang. Tapi mereka tidak. Nah, sempat dia terkena. Aisyah pun terkena. Sehingga dengan isu-isu kan isu negenda. Utsman bin Affan kan kena bunuh. Okey, ni bunuh ya. Setelah Utsman bin Affan diangkat Sayyidina Ali. Kerana urutnya begini. Orang terbaik. Kayak kata kalak sebelah saudara Utsman bin Affan dia. Nangkuh kau pagi jadi selidiki pembunuhnya. Tohnya, dapatnya waktu tadi, intelijen lot mata. Cuman kai, dia kubaba nak ada, handle tukang bunuh. Membunuh kalak dia. Ya, pelok jabu na, mesuri terus dah. Apa kata Utsman bin kata Sayyidina Ali?
akan kutangani dengan caraku. Wah, dia membenci teh kalau pro Utsman bin Affan deh. Berarti ini taktikmu. Kau suruh kalau dibunuh karena kau jadi presiden. Enda meni pepualai ni suluhi ka. So bercuping Aisyah, main dengan Aisyah nak jumpai raya pe. Jahat nang kau selama malat Nabi nak. Adi goroh. Jadi kesega ini sahabat Nabi tingkat ketelu. Apa lagi kita nunggu babai belontang bagi tak kongkong kurap amin. Mas kuat Edi. Cuman kai Ali dia tetap pada prinsipnya. Kai prinsipnya. Yang saya ambil ini terbaik. Dia Nabi penggeluh, tidak akan ngambil keputusan ini. Dia. Sebab dia peluah perang habis-habisan rakyat. Dia. Jadi dia pembunuh nang nguam bunuh dia. Dia pun suya tena. Dia bunuh begini terus. Nangani kasus pembunuhan terus menerus. Jadi maksud Sayyidina Ali dia walaupun dapat najemu maka orang yang membunuh ini dari keluarganya itu disuruh berbuat baik kepada keluarga yang dibunuh itu untuk balaskan se. Cuma tertutup ulang bahan sebut jadi megak jalu kalak dia sekali dah. Ali. Waktu zaman Nabi malah buah pe kau toh kalak sinongkah-nongkah corok bagi kau nu. Kau nu kui salah kalak. Kayak kata Ali, dia zaman Nabi dia kena tahu si pimpin dia bagi saya, bagi aku. Jadi bagi aku dia je mana pimpin Nabi. Malah boleh bagi. Dia aku dia bagi kau. Penjalu dia kesek. Nak recok kata Sayyidina Ali. Jadi maksud kalau ada bandingkan yurut Nabi. Kayak zaman Nabi dia pernah lok geda. Sengketa menjawab kai. Kata kalak mana? Dia masih sebut Sayyidina Ali ke. Dia zaman aku kalak. Bagi aku dia zaman Nabi, aku bimbing sida. Kuai tu kata Nabi, dia zaman aku jadi khalifah dia bagi kau. Kau hui rati babah dia bagi kau. Jadi kesemua pernah si tenang kata Sayyidina Ali. Nah itu di zaman itu saja Islam itu sudah tampak kehancurannya sebab adu domba. Apalagi di zaman sekarang. Jadi sendah anda kena tohkin dekat prinsip yang kita buatkan. Berarti Islam itu letaknya di keyakinan. Siapa yang lebih baik maka dialah yang terbaik. Bukan mencari orang lain. Aku suka jadi hadiah, aku nanti aku gede masuk. Jadilah diri sendiri pengamal agama Islam. Mana yang kita anggap baik itu kita amalkan, mana yang kita anggap menenangkan itu yang kita tekuni. Jadi tidak ngikuti gelombang jadilah. Karena zaman kita sudah ada malah biar gelombang pe. Cuman kan kadang-kadang kita terikut medih, ketera musim, ketera cuaca. Ibadah agama tidak pakai musim. Sembahyang tetap 5 waktu. Puasa tetap bulan Ramadan dan seterusnya. Jadi kita ikuti musim, nanti akan ada kayak gelar tadi pencampuran agama terhadap politik, campuran agama terhadap pokoknya hayak sedang ada si sedang selawat, tapi sedang go DJ kena bangkala selawat. Go horek ni negala ada tulis. Go detam detum. Selawat baca tadi tapi go horek. Go datang si DJ level dah. Ya kita meninta memang mereka itu sudah dunianya begini. Maka kita yang memegang diri sendiri. Dan kita ikut di zaman ini Islam modern kita kan. Apa itu Islam modern? Klasik dari Islam itu dihilangkan. Sembahyang tak ne begenda. Pokoknya macam lah yang akan dimodern-modernkan. Sehingga hilangnya klasik Islam itu sendiri. Kurang lebih begini mah. Kurang kisah daripada Nabi si singkat cerita ke negeri kita tambah situ. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan mata kepahaman dan kekuatan bantu untuk mengamalkan amin ya rabbal alamin. Lillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.